En esta clase vamos a realizar lo que es esta actividad extra, donde les voy a demostrar algunos otros usos que tiene lo que es la programación macro para generar lo que son piezas más complejas. Este ya es un ejercicio adicional fuera de lo que es el curso, nada más para que ustedes vean el uso que tiene pues lo que es la programación macro. Vamos a realizar lo que es esta actividad aplicando los conocimientos que ustedes ya tienen de lo que son las bifurcaciones, lo que son las condiciones, lo que serían pues el uso de las variables y las ecuaciones. El objetivo de esta actividad es generar lo que es esta figura en lo que es la máquina CNC, utilizando pues lo que son los programas macro. En lo que es esta actividad vamos a ver cómo podemos generar lo que son superficies con lo que es un ángulo de inclinación, ya que las actividades que vimos hasta el momento siempre trabajábamos con lo que eran caras planas o que iban a tener lo que es un ángulo de 90 grados, este tipo de figuras. Por lo tanto, directamente podíamos programar lo que era la medida final, que siempre va a ser el mismo valor. Para esta actividad, pues vamos a ver cómo generar lo que es este tipo de superficies. Vamos a ver primero lo que es la composición de la pieza, pues para generar lo que es primero un planteamiento de cómo lo vamos a crear. Vamos a partir de lo que es un bloque que va a medir 7 pulgadas a cada lado y vamos a generar lo que es esta figura, que es como una pequeña pirámide, que esta figura se encuentra centrada en lo que es el material en bruto y en lo que es la sección inferior va a tener una medida de 5 pulgadas y en lo que es la cara superior va a tener una medida de 1 pulgada a cada lado, o sea que pues esta figura es simétrica. La altura va a ser de 2 pulgadas con 500 milésimas para lo que es el bloque y vamos a generar lo que es esta pirámide a una altura de 2 pulgadas. Nos vamos a enfocar más que nada en lo que es la operación de lo que es el fresado en escuadra. No vamos a generar lo que es una operación de planeado, sino nada más nos vamos a enfocar en eliminar lo que es el material de lo que es esta sección lateral para obtener lo que es esta figura. Que estas caras pues van a tener lo que es un ángulo de inclinación y vamos a ver nada más una demostración de cómo lo creé yo aquí en lo que es el simulador. Aquí ya tengo yo lo que es la pieza ya creada, como ustedes pueden observar, lo que es esta figura. Esta actividad pues es nada más demostrativa para que ustedes vean el uso que tiene lo que es la programación macro. Aquí yo tengo ya el programa creado. Si se fijan, esta estructura es la misma que tenemos en lo que es el programa final, que vimos en lo que es el ejercicio 2, para lo que son las bifurcaciones. Lo que sería esta actividad. Como ustedes pueden observar, esta actividad es muy similar a la actividad que vamos a crear. La única diferencia es que ahora lo que son estas secciones de lo que es la pieza pues van a tener una inclinación, pero yo puedo utilizar lo que es este programa que ya tengo como base para generar lo que es este tipo de superficies, solamente pues modificando algunos datos. Como ustedes pueden observar, esta primera sección es exactamente igual. Si nosotros ejecutáramos lo que es este programa, editando los valores que tenemos aquí en la cara superior, ¿qué tendríamos como resultado? Hagan de cuenta que tendríamos un bloque aquí en lo que es el centro de la placa, pero que va a tener pues lo que es un ángulo recto, que va a tener pues lo que es la misma medida. Aquí lo único que yo hice fue tomar lo que es este programa y cambiar lo que es una de las constantes. Yo voy a generar lo que es una ecuación matemática que describa lo que es la superficie. Y por medio de lo que es esta ecuación matemática, cuando genere lo que es el ciclo repetitivo, esta ecuación va a estar obteniendo lo que son las nuevas coordenadas. Para de esta manera, cada vez que se genere un nuevo corte, se van a actualizar estos datos. Por ejemplo, si nosotros ejecutamos lo que es el primer corte aquí en lo que es Z0, ya sabemos que vale 1 pulgada. Pero cuando ejecutemos lo que es el ciclo repetitivo, bajemos otras 50 milésimas o la profundidad que deseemos. Aquí el valor, como ustedes pueden observar, ya va a ser mayor. Por lo que es la inclinación que tiene lo que es esta cara, pues el valor se tiene que estar actualizando cada vez que se ejecute lo que es el ciclo repetitivo.
y tenemos que estructurar el programa de tal manera que pues nunca sobrepase lo que es la medida final, que esa medida pues va a estar cambiando constantemente. Aquí yo lo hice con lo que es esta ecuación, les voy a explicar cómo la obtuve. Voy a utilizar lo que son las funciones trigonométricas para describir lo que es esta superficie, ya que las funciones trigonométricas trabajan con lo que es un ángulo y con lo que es la medida de un cateto. Yo aquí puedo utilizar lo que es este ángulo y lo que es la medida en z para utilizar lo que son las funciones trigonométricas y que esa ecuación describa lo que es la superficie. Aquí les voy a poner un ejemplo en lo que es la figura para que lo puedan ir visualizando. Hagan de cuenta que necesitamos calcular lo que es la coordenada en lo que es el siguiente corte en z. Yo aquí lo que hice fue generar un triángulo rectángulo siguiendo lo que es esta inclinación, que ya el plano pues me está marcando cuántos grados va a tener. Y para yo calcular lo que es este dato, cuál es el valor que va a estar variando, que yo puedo determinar, lo que es z, que z va a estar variando dependiendo de la profundidad de corte que yo especifique, ya sea de menos 50 milésimas o 100 milésimas, este dato yo lo puedo obtener. Va a estar cambiando constantemente, sí, pero cada vez que cambie la ecuación va a ser exactamente la misma. Cuando vaya a lo que es una profundidad mayor, voy a generar otro triángulo rectángulo más grande, ahora con lo que es ese nuevo valor en z. Esa es la ecuación que yo voy a generar. Ya tengo yo lo que es z y aquí me falta lo que es un cateto. Para obtener lo que es la coordenada, con lo que es este triángulo que yo les estoy mostrando, puedo obtener lo que es x. Y aquí yo ya tengo lo que es este ángulo. Ahorita les voy a explicar cuál va a ser este ángulo. Aquí yo no tengo lo que es la hipotenusa, sino tengo dos catetos. Por eso voy a utilizar lo que es la función trigonométrica de tangencia, que la tangente de lo que es el ángulo va a ser igual a lo que es el cateto opuesto entre el cateto adyacente, que son los datos que yo tengo actualmente, no tengo la hipotenusa. Por eso voy a utilizar lo que es esta función trigonométrica. El ángulo que yo voy a utilizar, hagan de cuenta que aquí va a estar el triángulo, no puedo utilizar lo que son 135 grados, porque ese ángulo está aquí en lo que es la sección inferior de la pieza. Tengo que hacer lo que es el ángulo complementario para generar lo que es, hagan de cuenta que este ángulo total mide 180 grados. Ya tengo que hasta esta sección mide 135 y yo lo que quiero es este ángulo complementario. ¿Por qué? Porque vamos a generar aquí lo que es un ángulo opuesto para obtener el ángulo que va a haber en lo que es este triángulo. Vamos a hacer nada más ese cálculo de 180 grados menos 135 y vamos a obtener que el ángulo complementario aquí es de 45 grados. Hacemos lo que es un ángulo opuesto, lo que es una proyección de lo que son los ángulos, y hagan de cuenta que es esto mismo pero invertido en lo que es esta sección. Aquí van a estar los 135 grados nuevamente y este ángulo de 45 grados va a estar aquí, que yo lo voy a utilizar para lo que es mi triángulo rectángulo, que va a ser aquí con lo que es este ángulo. Ya con lo que es esta información yo obtengo lo que es la siguiente ecuación. Aquí se las voy a anotar nada más para que la vean, que la tangente de 45 grados va a ser igual al cateto opuesto sobre el cateto adyacente. Esta es la fórmula. ¿Qué dato tengo yo con respecto a lo que es este ángulo? Lo voy a hacer aquí un poco más grande, nada más para que lo visualicen. Tengo aquí 45 grados, ya tengo aquí yo lo que es z, que z va a estar cambiando constantemente. Puede ser una z de menos 50, de menos 100, el dato que yo desee. En base a lo que es este ángulo, este va a ser el cateto opuesto, que ya tengo este dato. Y el dato que a mí me falta calcular va a ser x, lo que es el cateto adyacente. Hago un despeje de esta fórmula
y aquí la apunto en lo que es esta constante. Nada más paso multiplicando lo que es el cateto. En este caso voy a utilizar lo que es la tangente de 45 grados, la voy a multiplicar por lo que es el valor del cateto, que en este caso va a ser z. Y z yo lo voy a estar trabajando con lo que es la variable número 2, por eso aquí añadí lo que es esta ecuación. Esto pues ya me va a dar lo que es la coordenada de lo que es el triángulo, lo que son pues las distancias de los catetos, pero yo tengo que tomar en cuenta que esta distancia se generó a partir de esta esquina, hagan de cuenta de este vértice, y el 0 pieza parte desde lo que es la mitad de la pieza, así lo creé yo. Por lo tanto tengo que tomar en cuenta este valor de 1 pulgada, que ese va a ser el valor mínimo que vamos a tener en lo que es el primer corte. Por eso aquí a lo que es esta ecuación yo le estoy sumando media pulgada, para que ya directamente la variable 10, que va a estar haciendo lo que es esta modificación, sea 500 milésimas, o sea que se coloque aquí en lo que es esta esquina de la pieza. Y luego lo que es la ecuación me va a calcular la distancia que hay a lo que es la coordenada en z. Puede ser un poco complejo de visualizar, ya que pues nada más es la ecuación. Ahorita les voy a explicar ya en el simulador pues cómo funciona. Nada más es para que tuvieran una idea de que esta es la ecuación que va a describir esta superficie. Como la figura es simétrica, vamos a aplicar lo que es esta misma variable, lo que es este mismo dato, para lo que es x y para lo que es y, porque vamos a tener pues el mismo dato en lo que es x y en lo que es y, por lo tanto las coordenadas van a seguir siendo las mismas, de igual manera como si hubiéramos generado lo que es una figura cuadrada. Yo aquí lo trabajé con lo que es la variable 10. Generé aquí lo que es esta declaración para hacer lo que es el primer cálculo, que la variable 10 va a ser igual a lo que es media pulgada más lo que es el resultado de esta ecuación. Como yo lo estructuré con lo que es la variable, cuando vuelva a repetir lo que es el ciclo, este dato va a estar cambiando lo que es la profundidad y se va a estar actualizando lo que es el programa y ya me va a estar dando lo que son las coordenadas. Esa es la única edición que yo realicé a lo que es esta primera sección, que es de desbaste. Y en la sección inferior tuve que generar lo que es una sección de acabado. Ahorita les voy a explicar cómo generé la sección de acabado. Primero vamos a ver lo que es el desbaste en lo que es nuestra pieza. Aquí voy a visualizar lo que son los trazos. Este programa ya lo tengo cargado en lo que es el simulador. Si ustedes pueden observar, vamos a generar un corte. El primer corte se va a detener en lo que es la figura cuadrada. Después, cuando generemos un segundo corte, este dato se va a actualizar por medio de lo que es esta fórmula. Voy a restablecer lo que es el material en bruto para que lo puedan ir visualizando. Vamos a ir aquí a Program, es la primera sección, es una herramienta de desbaste. Es la misma herramienta que ustedes ya tienen cargado en su simulador. Lo voy a ir ejecutando paso a paso para que lo vean. Es un programa un poco extenso por el número de cortes, así que tengan cuidado si se satura su computadora. Declaración de variables, de igual manera como lo hemos ido trabajando anteriormente. Aquí realiza lo que es la primera ecuación y ya obtiene lo que es el cálculo de lo que es z0, porque la primera declaración es que la variable número 2 va a ser igual a 0. Por lo tanto, al hacer la multiplicación de 0 directamente, pues va a valer 0 esta ecuación. Y el primer corte lo va a hacer en lo que es esta coordenada. Pero aquí yo le estoy añadiendo ya lo que es el siguiente corte, que le reste a ese valor la variable 5, que son 50 milésimas. Hace lo que es la actualización nuevamente y aquí si se fijan está otra vez la ecuación. Tuve que añadirla aquí en lo que es la secuencia para que cuando se repita el ciclo se esté actualizando. Primero aquí lo añadí en lo que es la declaración de las variables porque estoy utilizando una misma variable. Que si tenía algún otro dato, pues ya esta ecuación va a hacer que se convierta al valor que yo deseo. Así lo estructuré. Vamos a iniciar en lo que es el exterior.
con lo que son las variables. Ya vimos cómo trabaja el programa. Aquí la única diferencia es que cada vez que se ejecute nuevamente el ciclo, el último corte va a estar variando. Hace lo que es el ciclo y se va a seguir repitiendo hasta llegar a lo que es la coordenada que yo especifiqué como el límite. En este caso pues yo no sé directamente la coordenada, no les tengo el dato. Ya la operación pues está estructurada de tal manera que lo va a generar de manera automática. Lo único que tiene que cumplir la máquina es que pues no se debe de sobrepasar de lo que es la condición que pues yo añadí, que no debe de sobrepasar lo que es la medida final. Aquí lo voy a seguir ejecutando nada más para que vean el último corte. Listo. Sería un corte más. Este sería el último corte para lo que es esta profundidad de 50 milésimas. Si ustedes quieren verificar lo que son los datos, hagan lo que es la operación matemática, resuelvan lo que es la ecuación y obtengan lo que es la coordenada para una z de 50 milésimas. Yo estoy trabajando con lo que es el compensador de radio, por eso aquí la coordenada tienen que tomar en cuenta que tienen que sumar la mitad de la herramienta. Ya se detuvo en lo que es este corte, voy a ocultar lo que es el trazo para que lo visualicen y genero aquí lo que es este primer corte. Se retira lo que es la herramienta, sigue ejecutando lo que son los ciclos, va a hacer un corte más, ok, hace un corte más y ya se retira la herramienta. Ahora sí se vuelve a ejecutar lo que es el ciclo repetitivo. Ahora z va a tener otro valor, ya van a ser 100 milésimas y esta ecuación se va a actualizar nuevamente. La estructura va a hacer que el programa se detenga directamente en lo que es la variable 10 y va a generar lo que es una forma particular, que hagan de cuenta que va a generar como un escalonado. Aquí ya lo voy a ejecutar de manera rápida, nada más para que lo vayan visualizando, para que vean cuál es el resultado obtenido. Si se fijan, se está actualizando 50 milésimas y está generando lo que es la superficie. Si se fijan, está desplazándose con lo que es el ángulo de 45 grados, con lo que es la ecuación que nosotros especificamos. El programa pues se va a detener en lo que es z de menos 2 pulgadas, porque es la profundidad que yo solicité, o sea que ese va a ser el último cálculo que va a hacer la máquina. Lo sigue ejecutando, yo añadí que sean cortes de 50 milésimas, por eso se tarda un poco lo que es la máquina. Sigue haciendo cálculos y sigue haciendo cortes, eliminando pues el material. Ya va a llegar a lo que es el último corte y listo. Este es el resultado que obtenemos con lo que es esta sección de desbaste, pero como ustedes pueden observar pues no se parece a lo que es la figura que tenemos, porque estamos limitados por lo que es la forma que tiene lo que es el Edmil. ¿Qué es lo que hice yo con este programa? Genera lo que es esta particular forma cuadrada. Si se fijan, son pequeños cuadrados, pero todavía no tiene lo que es la forma solicitada, pero pues ya está muy cercana. Cuando vamos a generar lo que es una superficie inclinada con lo que es un Edmil, por lo que es la forma que tiene la herramienta, que es un Edmil, que tiene una forma cilíndrica, que tiene aquí un ángulo de 90 grados aproximadamente, pues yo no puedo generar con esta herramienta esta superficie directamente, sino que fue lo que hice yo con esta fórmula, calcular lo que es la coordenada de lo que es esta sección. Hagan de cuenta, aquí generé pues varias coordenadas y con lo que es el compensador de radio hice que la esquina de la herramienta se colocara en lo que es la esquina de esa coordenada y genera lo que es esta figura tableada. Hagan de cuenta que tenemos aquí la medida final. Llega lo que es el Edmil, hace un corte. Hagan de cuenta que este es el Edmil. La esquina toca lo que es la medida final. ¿Y qué es lo que nos va a dejar? Aquí un cuadrado, que aquí en lo que es esta sección va a tener lo que es esa medida. Pero pues esa no es la superficie que deseamos, nada más es para que vean cuál es el resultado obtenido. Que tenemos lo que es la superficie, pero con lo que es esta figura tableada, hagan de cuenta, así con pequeños cuadros, y aquí en lo que es estas pequeñas esquinas, aquí está la coordenada de lo que es la superficie. Esta herramienta pues no tiene la capacidad de generar este tipo de superficies, por lo que su forma
que es un Edmil recto y pues la punta es plana. Aquí yo lo que hice en lo que es la ecuación, si se fijan aquí en la medida final, añadí que la medida final sea 10 milésimas más grande, para tomar esta herramienta como una herramienta de desbaste, que genere esta figura tableada, pero que todavía no se acerque a la medida final, sino que sea 10 milésimas más grande. ¿Qué herramienta voy a utilizar yo para generar lo que es el acabado en este tipo de superficies? Lo que se conoce como un Edmil bola. Aquí lo voy a colocar en el usillo para que lo vean. Voy a reiniciar el programa. Voy a utilizar yo la herramienta 15 para lo que es esta actividad. Si se fijan lo que es esta herramienta, que es un Edmil bola. Su nombre parte por lo que es la forma que tiene, que de igual manera hagan de cuenta que es un cilindro, pero aquí en la punta tiene una forma pues de una bola o de lo que sería pues un arco. Que esta herramienta hagan de cuenta que está exactamente de esta forma, es un Edmil de media, que aquí en lo que es esta sección tiene lo que es un diámetro de media pulgada, pero ahora con lo que es esta forma. Para generar lo que es este tipo de superficie se utilizan lo que son estas herramientas, ya que por lo que es la forma que tiene puede generar lo que son estas superficies. Lo que nos lleva a la siguiente sección del programa. Esta es la sección de desbaste y esta es la sección de acabado. Es exactamente lo mismo, hagan de cuenta una copia, pero pues eliminando las secciones que no necesitamos, porque en lo que es esta sección de desbaste ya pudimos eliminar gran parte del material y lo único que queremos es generar lo que es el acabado y eliminar lo que es esta figura tableada. Aquí si se fijan, yo tengo en lo que es el acabado la misma ecuación con algunas variantes que ahorita les voy a explicar. Vamos a calcular nuevamente lo que son las coordenadas con lo que es esta misma ecuación, pero aquí yo nada más voy a utilizar lo que es la medida final, que ahora sí va a ser 1 pulgada para que me dé el dato exacto. Yo generé cortes de 20 milésimas y la profundidad es de 2 pulgadas. La ecuación es exactamente la misma, nada más aquí yo generé dos variantes, lo que es este dato de 73 milésimas y de 177 milésimas. Ahorita les voy a explicar por qué. Vamos a ver un ejemplo ya con lo que es el programa. Voy a ejecutar lo que es la sección de acabado ya para que vean cuál va a ser el resultado. La operación matemática va a ser exactamente la misma, las coordenadas van a ser exactamente iguales. Nada más aquí yo tengo que hacer que esta herramienta pues elimine estas figuras. Aquí yo lo voy a dejar correr nada más para que vean cómo trabaja la herramienta. Si se fijan, va eliminando lo que es ese corte, lo que es esa forma cuadrada y ya va generando lo que es la superficie. Ahora sí, con lo que es el acabado y lo que es el ángulo y lo que sería la medida. Y esta herramienta pues tiene la capacidad de generar este tipo de superficies con lo que es un acabado liso, ya eliminando pues lo que es esa figura tableada y obtenemos este resultado. Ustedes pueden observar aquí estas pequeñas secciones, pero pues ya es cuestión del simulador y por lo que es la profundidad de los cortes. Y ya tenemos lo que es la pieza. ¿Por qué generé lo que es esta variante? Porque como vamos a trabajar con lo que es una superficie inclinada, aquí se vuelve un poco más complejo de obtener lo que son los datos. Porque no podemos programar directamente lo que es la sección inferior de la herramienta. Y tampoco podemos programar lo que es el diámetro con lo que es el compensador de radio, por lo que es la superficie. Les voy a hacer unas explicaciones para que más o menos traten de visualizarlo. Hagan de cuenta que vamos a generar esta superficie. ¿Qué es lo que pasa si yo hago que esta herramienta corte directamente en lo que es el centro de su herramienta? Que se coloque, hagan de cuenta, aquí lo que es el Edmil, en lo que son las coordenadas, y vaya generando los cortes. Pues esto va a hacer que me deje lo que es a unos arcos en lo que es la figura. Por lo tanto, programarlo de esa manera pues no es lo correcto. Y tampoco podemos utilizar directamente lo que es el compensador de radio, por lo que es la forma de la herramienta.
Hagan de cuenta que tenemos la superficie inclinada y tenemos lo que son las coordenadas. Hagan de cuenta que vamos a buscar que coincida con este punto. Si yo programo lo que es el valor en Z, hagan de cuenta que aquí esté la herramienta y nada más retroceda lo que es la mitad. O sea que por lo que es esta forma que tiene, no se va a generar un contacto en la superficie tampoco. No puedo programar directamente de esta manera. Si yo corriera este programa y lo ejecutara con lo que es el compensador de radio, como lo hago con los que son las herramientas planas, hagan de cuenta que no va a cortar. Sí se va a colocar en lo que es la misma profundidad, pero por lo que es esta forma, no se va a acercar a lo que es la geometría. Sino que es lo que tengo que hacer. Tengo que calcular en qué punto esta herramienta va a generar contacto en lo que es este arco con lo que es la pieza. Hagan de cuenta que lo que tengo que hacer es que la herramienta que tiene esta forma de lo que es un arco, tengo que buscar exactamente un punto en lo que es este arco que coincida con lo que es esta superficie, para que cuando se genere lo que es el contacto, vamos a ver, hagan de cuenta esta forma, que la herramienta hace contacto y nada más en lo que es esta sección se va a generar el corte. Por eso tienen que hacer pues más cálculos y de ahí parten lo que son estas variantes en lo que son las ecuaciones. Yo determiné por medio de algunas operaciones matemáticas cómo obtener lo que es este valor, que son 177 milésimas y 73 milésimas en Z. Estos dos datos van a hacer que la herramienta se acerque y que haga contacto exactamente en un punto. Con lo que son estos dos datos, yo lo que hice fue que el valor en Z va a ser menor, 73 milésimas. O sea que la coordenada en Z ya no va a ser exactamente aquí en lo que es la punta de la herramienta, sino que yo la voy a programar 73 milésimas más arriba. Y en lo que es el valor en X y Y, si se fijan, aquí tengo este dato de menos 177 milésimas, que de igual manera lo que es esta coordenada yo la voy a utilizar con lo que es el compensador de radio, que si la herramienta corte desde lo que es la esquina, pero aquí yo le voy a quitar 177 milésimas, o sea, voy a buscar aquí un punto en la superficie para que haga contacto con lo que es la cara inclinada y pueda obtener lo que es la superficie que yo deseo. Con cálculos matemáticos yo determiné lo que son estos dos datos de 73 milésimas y 177 milésimas. Ustedes lo pueden obtener con el cálculo matemático que ustedes deseen, yo nada más les dejo ahí lo que es la idea. Ya generando lo que es esta coordenada, ya obtengo lo que es la ecuación modificada para lo que es el acabado. Y como resultado pues ya tengo lo que es la superficie, que va a tener lo que es el ángulo de inclinación y ya va a tener lo que es un acabado liso. Aquí les muestra lo que es la superficie con lo que es esta forma un poco tableada, porque la profundidad de lo que es el acabado es un poco grande. Aquí yo añadí la profundidad de 20 milésimas. Cuando se quiere generar un buen acabado superficial en estas superficies inclinadas, lo que es la profundidad de corte tiene que ser muy pequeña, de 5 o 10 milésimas. Yo aquí lo hice de 20 milésimas nada más para que el programa no fuera tan extenso y no se saturara pues mi equipo de cómputo. Y ya de esta manera, aplicando los conocimientos que ustedes tienen de lo que es la programación macro, pueden obtener como resultado pues este tipo de geometrías. Esta clase nada más fue una demostración para que ustedes vieran otros usos que tiene lo que es la programación macro para crear lo que son pues este tipo de superficies. Dentro de lo que son las áreas de mecanizado, a la creación de lo que es este tipo de formas ya se conoce como matricería, que ustedes ya buscan crear lo que es la pieza completamente. Hagan de cuenta que buscan crear lo que es la preforma o lo que es el embruto, con lo que es este tipo de ecuaciones. Este nada más es un ejemplo sencillo con lo que es esta actividad. Actualmente en las empresas pues esta programación manual no tiene mucho uso, porque ya se usan lo que son los programas CAM para generar este tipo de superficies de manera más rápida por medio de un programa de computadora.
Aquí yo nada más les estoy poniendo el ejemplo que con ayuda de lo que son estas ecuaciones, si se fijan, es un programa que no tiene más de 100 bloques, puedo generar este tipo de superficies complejas. Y así ustedes aplicando pues lo que son este tipo de criterios, pueden crear lo que es la pieza que ustedes quieran, siempre y cuando puedan plantear lo que es la superficie con lo que es una ecuación matemática y obtener el resultado. Pero pues eso ya depende de las capacidades de la persona. Ustedes pues ya conocen cómo utilizar lo que es la programación macro, y esta pues nada más fue una clase demostrativa para que vieran cómo pueden generar pues este tipo de superficies. Pero pues esta aplicación ya no se usa en lo que es el área de trabajo para los operadores CNC. Nada más pues fue una clase adicional. Ya en la siguiente clase nada más vamos a ver un pequeño resumen para concluir lo que es el curso, de los objetivos que teníamos en lo que es este curso, cuáles fueron los resultados que obtuvimos. Ya nada más es un pequeño resumen en lo que es la siguiente clase. Esta es la actividad final.